oli lõige mingisugune. Lähme suurepärast progressiivset soundi taga ajama. Sinna me lähme. Jah. See, vaata, sa ei saa praegu seda salmi groove üldse kätte. Äkki oleks hea vaata, kui Pets laulaks ühe korra sisse. 7 seals, black strands waving the wind over the bleak horizon. A new hope for those who were fought to defend, bitter and for the others. Selgitada olukorda, et me nagu plaadi tegeme hiline. Täna ütleme nii, et ei olnud seda täiuslikkuse poole püüdvalt progressiivselt soundi.
täiuslikult progressiivse progressiivse metalli vokaali jälle. Jah, progressiivse metalli vokaali saunud puudus. Kuidas saada teada, et tääl on? Ei, Margus pildi häält tuleb teha. Margus pilt ka välja ei tule, et siis on siin putsis. Tääl seda, et ei tasuda stuudisse minna. Siis ei tasuda stuudisse minna. Mis soundi me väga ajame? Täiuslikult progressiivse metalli. Õige. Mis sa arvad, mis me plaadist saab? Ma arvan, et sell out. Võib-olla sadu ja sadu. Kas kümned või kümned ja sadu või sadu? Ma arvan, et pigem kümned ja kümned võib-olla. Jaa.